The battle for the Halcyon Fold has begun. Yeah.